НТТ телеканалы барча тандошларыбыз ва йортымыз мехмонларны кирип келеоткан яңгы йыл белән мубарак бат итәдә. НТТ телеканалы барчага байрам куанчы ва шатлыклары даимо яр булышын тилеп, яңгы йылда дуслар даврасы дип номланган байрам дастурны тәкъдим итәдә. Shunday ekan aslo o'tkazib yubormang va yangi yilni sevimli NTT kanalingiz bilan qarshi oling. O'tkazib yubormang. NTT telekanalida yangi yil bayrami. Bosh homiy Pepsi. Pepsi bilan har kuni bayram. Axborot hamkori Darakchi gazetasi yangi yilda biz bilan bo'ling.